Хицауад ӕмӕ фӕсивӕд рахӕцыдысты наркотикты ныхмӕ. Абон Битарты Вячеславы хъӕппӕрисӕй арӕзт ӕрцыд сӕрмагонд акци. Йӕ сӕйраг нысан уыд фӕсивӕдӕн бамбарын кӕнын наркотиктӕ зианхӕссӕг кӕй сты, ӕхсӕнады цӕстдард ацы ахсджиаг фарстамӕ раздахын ӕмӕ хидӕнцӕгӕй равдисын республикӕйы разамынд дӕр наркотикты ныхмӕ кӕй у, уый. Хицауады уӕнгтӕ, министртӕ, парламенты депутаттӕ сӕ сӕргъы Битарты Вячеслав афтӕмӕй радтой туг наркотиктӕ хъӕстӕ у ӕви нӕ, уый сбӕлвырд кӕнынмӕ. Сӕ фарсмӕ балӕууыдысты фӕсивӕдон парламенты уӕнгтӕ дӕр. Ахӕм акци арӕзт ӕрцыд фыццаг хатт, фӕлӕ дарддӕр дӕр хӕццӕ кӕндзӕн. Хӕстӕгдӕр бонты ма сӕ туджы наркотиктӕ ис ӕви нӕ, уый сбӕрӕг кӕндзысты нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕджы ӕмӕ хицауады администрацийы иннӕ кусджытӕ дӕр. Нӕ республикӕйы кусы афтӕ схонӕм антинаркотический къамис. Йӕ хицау дӕн ӕз ӕмӕ ӕрӕмбырд вӕййӕм алы мӕй дӕр, цӕмӕй ӕркӕсӕм, куыд цӕуы тох йӕ уыцы нӕхъӕугӕ хъуыддагимӕ, цӕмӕй нӕ кӕстӕрты ма сафа ӕмӕ Раст зӕгъгӕ, мӕ фӕстаг хатт куы рӕмбырд стӕм, уӕд мӕ зӕрдӕмӕ нӕ фӕцыди. Нӕ куыст ӕмӕ зӕгъын райдайӕм ма нӕхицӕй. Ӕмӕ равдисӕм нӕ кӕстӕртӕн дӕр, нӕ республикӕйы цӕрджытӕн, власты ахӕм адӕм кӕй нӕ уый.